I'm so grateful for the opportunity. Ngegama likaYesu. Ilizwi lethu lanamhlanje Our scripture for today, sizawulifumana kwincwadi ka-Isaiah 46 book of Isaiah 46, ivesi ngu-4. verse 4. Verse 46, verse 4. Even to your old age, I am he, and even to gray hairs I will carry you. I have made, and I will bear, even I will carry, and will deliver you. Amen. Nkosi sikelela ukufunda kwesilapha funda Nkosi indlela oh Lord, for your children. Siyazihlisa uze wena phakathi. Thetha ke moya ngezwi lakho. Thetha nabantwana bakho in the mighty name of Jesus. Amen. So after I was asked Emveni koba ndacelwa to take this task, ngoba ndithathe lo msebenzi, I was wondering, what am I going to talk about? bendizibuza ukuba ndizawuthetha ngantoni. And as I was reading the word, Njengoko bendifunda ilizwi, I came across this chapter ndadibana nesi sahluko. and it triggered a memory Sazisa ke into eyenzekayo kum, sandikhumbuza from back in 2019. uqala ngo-2019. And I was at work Ndandisemsebenzini, and a woman came to me. kwazintokazi ke apha kumama. And it was, funny enough, it was in October. Kwakungu-Okthobha ke njengangokuba It ingo-Okthobha. was towards the month end of October. Akuzawuphela u-Okthobha. I was busy preparing my report for the month end. Ndandilungiselela ingxelo yam uba kuzawuphela inyanga. There were people around me. Kwakukho abantu abandingqongile, My colleagues were standing and abandisebenza nabo conversations. sincokola. I was the only one working. Ndandinguye yedwa kwawayesebenza. And this woman came to me. Weza and ke nomama kum, she said, wathi the way you are so fixed in what you are doing, indlela ozimisele ngayo kwinto oyenzayo, you would swear that your whole head is in that computer. ungacinga uba intloko nje yonke yakho ilapha kule khompyutha. And for a moment, I felt attacked Ngomzuzu ndaziva ndihlaseleka because I was thinking, my colleagues are standing and chatting, and she chooses to be Ndacinga the uba- one who is busy. ndacinga uba lo mthengile bonke abanye abantu bamila benza into kodwa uza kulowo xakekileyo ndim. But then there is a rule Kodwa ke kukho umthetho in customer service that apha says the kwi-customer customer service is ethi always right. umthengi usoloko elungile. So calmly, I got up. Ndaphakama ke ndiyinomoya phantsi, I went to the lady, I greeted her, ndaya kulo mama ndambulisa. and I asked her, ma'am, Ndambuza, madam, how can I assist you today? ndingakunceda ngantoni namhlanje? And she said to me, Wathi kum, I have a message for you. ndinomyalezo wakho. And then she held my hand. and Wabamba took me isandla sam, aside. wandibekela ecaleni. This woman started speaking to me about my life. Waqalisa lo mama wathetha ngam ngobomi bam, She spoke to me about my upbringing. ngendlela endikhuliswe ngayo, She spoke to me about my family, nosapho lwam, the struggles of my family, zonke iintsokolo ke zosapho lwam, the things I've been through. izinto endidlule kuzo. I was shocked Ndaye ndamangala because this is a colored lady. ngoba First of ngumntu all, ke olikhaladi lo. I can't even say that she is someone who maybe know my mother. Andikwazi nokuthi mhlawumbi ngumntu owazana nomamam. So I wondered, where does this woman know all this history about my life? Ndazibuza uba lo mntu uyazela phi yonke le nto ayaziyo ngobomi bam. She spoke to me about the future. Wathetha kum ngekamva, She told me about my struggles, the struggles I was currently facing. wandixela nangezinto endisatsala nzima kuzo ngala mzuzu, And she told me about the things that are yet to happen. nezinto futhi ezisazokwenzeka. And as I was standing in awe, Njengoba ndandimile ke ndimangele ndivuya nokuvuya ndisothuka, I asked her, ndambuza, what is your name? ungubani igama lakho? And she said to me, I am Shiloh, NdinguShilo, and I am not sent. ndithunywe nguThixo. This woman,
she said a lot of things, like I can't mention them all. wathetha izinto ezingazikwazi nozichaza ngokunganomzuzu. And she was holding my hands so tight that my hands were sweating. Ezibambe ziqinisile izandla zami zazibile nobila. She blessed me. Wandisikelela, She prayed for me. wandithandazela, And then she walked away. wahamba ugqiba kwakhe. A few moments later, Imizuzu embalwa emkile, I thought I should have asked this woman where she fellowships. ndathi bekumele uba ndimbuzile uba ukhonza phi. Maybe I can go visit in Mhlawumbi ndingaya ebandleni. God has a message for me. Ngoba kuyacaca uba uThixo unomyalezo ngam. I tried to walk behind her to see which side where she went. Ndazama umlandela ukubona uba ubiye kweliphi icala. But I could not find her. Kodwa zange ndimfumane. I asked my colleagues, Ndabuza abandisebenza nabo. guys, have you seen the woman I was speaking? Ngathi nimbonile laa mama bendithetha naye. And I was standing with this woman for plus minus 30 minutes. Ndandime naye ki-30 minutes. And no one saw her. Akukho mntu owambonayo wamqaphelayo. I asked my colleagues. Ndabuza I was abandisebenza naye. there Bendime apha with a woman. nomntu ongumama. She was wearing black pants. Abenxibe ibhlukhwe emnyama. She was wearing a white top with elevation, a big elevation, a red elevation. Enxibe ke le top e-white ebhaliweyo. And she had bright red hair. Eneenwele ezinto So eziyi-red. I said to them, there is no way you could have missed her. Ndathi ayikho indlela uba niphosene naye. And they said, no, Bathi hayi, we didn't see you speaking. khange sikubone thina ume uthetha nomntu. I went back to my seat. Ndahamba ndayohlala esitulweni sam. And in that moment, I had no idea Ngalaa what mzuzu was ke happening. andiyazi into ebeyisenzeka. Then a few weeks later, Kwiiveki ezimbalwa an Indian guy came to me. waza im-Indian guy. Again, this guy, he said almost everything that that woman said to me. Waphinda lo mfo wathetha kwalaa nto inye ibithethwe ngulaa mama bendikhe ndadibana naye. And this time I was alarmed. Ngoku bendimangele ndisothuka. Because that was a sign that I need to be alert. There is some sort of warning or what. I had no idea what to put, how to pin it. Bendimangele ke ndisothuka ndisithi ngoku kumele uba ndiqaphele ngoba ikhona into ezama ukundilumkisa. And later on, Emveni kwexesha elincinci I went on maternity leave. ndaya kwi-maternity leave. And unfortunately, I lost the baby. Ngelishwa kumntwana ndalahlekana nayo. I was angry Ndandinomsindo kuThixo because I could not understand why it had to wait until I was on maternity leave for it to happen. ndizibuza uba kutheni kulinde kuba mandiye kwi-maternity leave ukuze le nto yenzeke. I questioned God. Ndambuza futhi uThixo I questioned how he could not take the baby in 3 months, 6 Uba- months. Why did he wait for full term? uba bekutheni angamthathi kwi-3 months nakwi-6 months kutheni emlinde wade wabane 9 months ukuze amthathe lo I mntwana. was angry. Ndandinomsindo, I was shattered. ndothukile ndisiva ubuhlungu. But after weeks Emveni kweeveki of me shutting everyone out, ndivalela wonke umntu nje ebomini bam, my attitude changed. kwatshintsha kwindlela endiyiyo. Because as I was sitting and crying, Ngoba njengoko ndandihleli ndikhala, that woman laa ntokazi leya who came to me, eyayize kum, I heard her words. ndawava amazwi wakhe. And for a moment, Umzuzu my attitude changed. imo endiyiyo yatshintsha. I realized that God came to prepare me Ndaziqonda uba uThixo uye waze for ezondilungiselela what was yet to happen. kwinto eyezokwenzeka. And I didn't know. Mna ke bendingazi. So when I read the scripture, Xa bendifunda lesi sahluko it reminded me siye sandikhumbuza of how faithful God is. indlela uThixo athembeke ngayo. Because at times we try to maneuver life on our own. Ngoba amaxesha amaninzi sizama ubomi sibuphile ngokunokwethu, We try to figure things out on our own. ukuzifumanela izinto ngokunokwethu. But we have a God. Kodwa sinoThixo, We have a God who created us. uThixo lo osidalileyo. While other people have gods whom they create their own gods and they carry them. Wapho kukho abanye abantu abanezithixo zabo abazibambayo bazithwala.
Our God carries us. uthixo wethu thina uyasithwala. So this word, Eli lizwi ke it took me back to that. liye landibuyisela kuloo nto. So today, I don't know Namhlanje ke andazi who needs to hear this word. uba ngubani odinga ukuva eli lizwi. Because we are all on different journeys. Sikuhambo kwiindlela ezahlukileyo. We are all going through things. Sidlula futhi ezintweni. Some things are harder than others. Ezinye zibuhlungu kunezabanye. You might look at your situation and think that it is worse. Ungayijonga yakho imeko uthi hayi le inamandla But the kakhulu. person next to you is facing something bigger than what you are going through. Kodwa lo secaleni kwakho ujongene nengaphezulu kwale yakho imeko. So today I just want to encourage us Namhlanje ke ndifuna usikhuthaza. that no matter how long the road has been, Noba indlela ibinde kangakanani, no matter what obstacles you face today, nezinto odibene nazo namhlanje, God has never abandoned you, uthixo akazange wakushiya. and God will never abandon you. Soze futhi akushiya kuyekele. His love is steady. Uthando lwakhe lumile. His faithfulness never fails. Ukuthembeka kwakhe soze kwaphela. We don't have to walk around carrying the weight of life alone. Akumelanga sihamba sithweleke ubunzima bobomi sodwa. For we have a God who says, cast your burdens unto me, Sinothixo othi zisani ke imithwalo yenu kum, and I will give you rest. ndizaninikeza ukuphumla. He has brought us this far, Usilande kude, and He won't leave us. akangeke futhi kasiyekele. He will continue to guide our path. Uzoqhubeka sikhokhele endleleni yethu, He will continue to help us. esinceda, He will continue to sustain us. esigcina, He will continue to carry us. esithwala. So today we can rest Singaphumla ke namhlanje. knowing that we have a God, Sizazi uba sinothixo. the one who created us, Lona osidalileyo promises that He will carry us. ezithembisa ukuzosithwala. Not only today, He has carried us from birth. Hayi namhlanje nje usisithwale kwasekuzalweni. And He promised us that He will carry us until our hair turns gray. Uyasithembisa futhi ukuzasithwala side ke phela ixesha. This now takes me to another revelation that came to me. Indisa kwesinye isityhilelo bese safika kum. Last year Kulo nyaka upheliye was actually ngo-2024. a very hard year for me. Ibingunyaka onzima kum. A lot happened. Kwenzeka okuningi. Losing family members. Lahlekelwa ke ngamalungu osapho. My life was upside down. Ubomi bami bebungabuhlanga nje. Lost my job. Ndalahlekelwa ngumsebenzi. And in that process, Kuyo yonke loo nto, being someone who has been relying on my own strength and understanding, ndingumntu oxhobeke emandleni wam nasekuqondeni kwam, I fell into a business. ndazenzela ke ishishini. And in this business, and I was so invested in this business Bendifake konke kwam ke kweli shishini because I was trying to make up for the fact that I don't have a source of income. bendizama kubuyisa laa nto uba andinayo enye indlela apho ndifumana khona imali. And I want this business. Ndiyayifuna ke le business, But the more I prayed, kodwa ndiqhubeka mna ndithandaza. the more things are not going according to what I'm asking. Kulapho izinto zingaqhubeki zibe yile nto mna endiyifunayo. Until May, Wade kwafikelela ngoMeyi, when I decided, you know what, I need to take a month apho ndagqiba uba funeka ndithathe inyanga, to myself, ndithathe inyanga nje ezoba yeyam, a month of silence, ndithule. a month where I need to figure out what I need to do with Apho my life, ndidinga ukuqonda uba yintoni endidinga ndiyenze ngobomi bam, because clearly I'm not in the right path. ngoba nyhani xa ndikho sendleleni erayithi. And in that month, my plans were completely different to how everything panned out. Kulaa nyanga inyeka izinto zatshintsha kwendlela eziphume ngayo. The plan was for me to still, I was relying on my own strength. I was trying to figure things my own. I wanted to do everything.
according to my own understanding. Ndandisaxhomeka emandleni wam nasekuqondeni kwam ndifuna ukwenza into ngokunokwam ngokuqonda kwam. So this one evening I took my diary. Ngale ngokukuhlwa ndathatha idayari yam. I made a 30-day plan Ndenza ke 30-day plan of what I wanted to do kwento mna endirhalela uyenza in order to improve my life. ukuze ubomi bam ndibukhuphule. And church was not hard. Inkonzo yayingekho ke kwezo plans. And then I put, when I was done, I put my diary away. Ndayibeka idayari yam ke ugqiba kwam ubhala. I went to the front to watch TV. Ndayobukela i-TV ke nosapho lwam. As we were watching TV, Njengoko sisabukela i-TV, a voice came to me kwazila izwi kum and says, go to church. lathi hamba uye enkonzweni ngomso. I had no idea. Ndabe where I was ndingazi to go. uba ndiza kweyiphi. I went on Facebook, Ndaya kuFacebook, searched. ndakhangela apha kuFacebook. That's when I found New Beginnings. Kulapho ndafumana i-New Beginning Assembly of God. I woke up the next day and I came to Ndavuka church, ekuseni ndeze enkonzweni. and everything changed. for me. Yonke into yatshintsha ukusukela ngolwaa suku. My perspective changed. Kwatshintsha indlela endibona ngayo izinto. My way of doing things changed. Indlela yam yokwenza izinto yatshintsha. Even the plans for my future changed. Nendlela ebendicaba ngayo for ubomi bam yatshintsha. Now, this took me to 1 Kings, Yandisa ke kwincwadi yokumkani bokuqala, chapter 17, verse 2, chapter 17 verse 2, where it says, apho ithi Then the word of the Lord came to Elijah. Leave here, turn eastward, and hide in Keren, east of Jordan. You will drink from this brook. And I have instructed the ravens to supply you with food there. Amen. amen. This scripture Esi sibhalo took me back to when I lost my job. siye sandisa ngelaa xesha bendilahlekelwe ngumsebenzi, It took me back to everything that happened kuyo yonke into eyenzekayo nje bomini in bam 2024 ngo-2024 into 2025. ukuza ku-2025. When I lost my job, Xa ndandilahlekelwa ngumsebenzi I realized that God was taking away because I was so dependent on my own strength. ngoba ndabona ukuthi ususa laa nto uba mna bendixhomeke emandleni wam. There was a lot that needed to be done in Kaya. Kwakukuninzi kwakudingeka uba to be done at home. And I relied on myself. Ndandixhomekeke mna kum, Everyone relied on me. wonke umntu wayexhomekeke kum. And it was such a strain for me. Yayinto ke yayindicutha amandla ke kum, But God took that away. kodwa uThixo wayisusa ke loo nto. And I tried to work it. That is the reason why I was trying to work so hard, because I knew that I have so much that is waiting for me. Yile nto ndandizama usebenza ngomandla kuba ndandiyazi uba kuninzi okulindele mna. But when I came to church, Kodwa xa ndifike enkonzweni I learned to rely on God. ndafunda ukuxhomekeka kuThixo. And even the business I was busy with, Neli shishini ndandibhizi lilo I prayed about it ndathandaza ngalo day and night, imini nobusuku, because I thought it was my breakthrough. ngoba ndandicinga uba ngumphumela wam. But the more I prayed about it, Kodwa ndiqhubeka the ndithandaza more ngalo, things they would go. kulapho izinto How I bezingahambi wanted. ngokwale ndlela mna bendifuna ngayo. Then one night, Ngobunye ubusuku I had this dream. ndava ke I was standing ndandimile apha, and God gave me a word. uThixo wandinikeza ilizwi, And I was reading the word. ndandilifunda ke, But I could not finish the sentence, kodwa ndandikwazi uyigqiba kwi-sentence because the products that I was selling were actually in front of the Bible. ngoba izinto ndandizifunda zasilapha phambi kweBhayibhile. I pushed them away, I pushed them aside. Ndazibekela bucala As they fell, I woke up. njengoba zisiwa ndavuka. And I realized Ndaqonda ke that this business has become an obsession
uba elishishini lam liye laba into endiyithanda kakhulu ngam ndonke ndisifake ndonke. It has taken away my focus from God. Lisuse konke ukuqwalasela kwam uba ndijonge kuThixo. Now I could not spend time with God because I was looking for ways to make this business work. Ngoku ndandingachithi ixesha noThixo ngoba ndandifuna indlela uba elishishini lam malisebenze. That's when I decided to stop. Kulapho ndandigqiba uba mandiyeke. And when I decided to stop, Xa ndiye ndagqiba uyeka, God sustained me. uThixo wandigcina. I had no business. Ndandingenashishini, I had money. ndingenamsebenzi, But I never let it. kodwa kukho nto ndakhe ndayiswela. Every time, njalo, when I felt like we could not go on at home, Xa ndiva uba sikwazi uqhubeka ekhaya. when I felt like into zomntanam ziyaphela, Like things of my boy are getting finished, I don't know what to do. God always provides. uThixo wayesoloko ebonelela. A makeup gig would come up. With out of the nowhere. makeup gig ezawuvela out of nowhere. Someone would just send me money and Umntwana say, uthumelele "Here's nje money, imali. buy something nice." Athi for your son." zithengele into entle nje for umntwana wakho. That is when I realized that God is who He says He is. Kulapho ndaye ndaqonda uba uThixo uyile nto athi uyiyo. So here in this verse, Apha kwesi sahluko we find Elijah separated from everything that he knew. simbona uElijah ehlukaniswe kuyo yonke into wayeyazi. He was separated from a place of power. Kwindawo yamandla, He was separated from the church. esusiwe kwibandla. And he was put aside, quarantined, alone with God, Ebekelwe bucala noThixo. fed by ravens. Esondliwa ngamahlungulu. For a year and a half, he was separated from everything. Unyaka onehafu wayehlukanisiwe kwinto yonke. And in that separation, Ngoba kwahlukaniswa, he experienced God in a way that he never experienced him before. wahlangana noThixo ngendlela angazange wakhe wahlangana nayo. He had the opportunity to connect with God at a deeper level. Waba nethuba loba ahlangane noThixo ngobunzulu. So today, I want to say that we want God Namhlanje ndifuna ukuthi sifuna uThixo to sustain us, uba makasigcine. but we must learn to make room. Kodwa masizifundise ukwenza igumbi. We must make room for God. Masimenzele igumbi uThixo. We must let go of control. Masiluyekele lonke ulawulo. We must allow God to pull us away from distractions. Simvumele uThixo asisuse kuzo zonke izinto eziphazamisayo. We must allow God to pull us away from people sometimes. Asisuse mhlambi nakwabanye abantu. We must allow God to separate us from things that stand in the way of Him. Asisuse nakwizinto ezima endaweni yakhe. So today, I'm thinking it is the 10th month of the year. Ndiyacinga uba inyanga yeshumi enyakeni. And when the year begins, we all have New Year's resolutions. Xa uqala unyaka siba nezinto esifuna ukuzenza enyakeni. We are now in the 10th month. Sikwinyanga yeshumi ngoku. And some of us, we are nowhere Abanye bethu asikakhona lapho sesiye khona compared kuzo. to where we wanted to be. Kule ndlela esifuna uba sibe kuyo. So I am encouraging us not to be discouraged, Ndikhuthaza thina ukuthi singancami because God does not work according to our timelines. uThixo akasebenzi ngexesha lethu. Things might not look the way we wanted them to be. Izinto zingangabukeki ngale ndlela thina sifuna ngayo Things might not go according to our plans. okanye zihambe ngokwendlela esihlele ngayo thina, But God kodwa yena uThixo will meet us uzawuhlangana nathi where we are apha kule ndawo sikuyo, and take us where we want to go. asise apho sifuna uya We khona. just need to allow God Kudinga uba simvumele nje uThixo to take the lead. athathe yena inkokhelo, Because sometimes we want God to sustain us, ngoba sifuna uThixo asigcine, but then we want to be in control. kodwa thina sisafuna ulawula. So I encourage us Ndikhuthaza ke in thina this season apha kweli xesha to let go of control, uba masiluyeke lonke ulawulo, to give God sinikele uThixo
the control of our lives, ulawulo lobomi bethu. to give God the control of our being. Sinikele uThixo ulawulo lwentando yethu. Because only when you fully surrender, Ulapho xa unikela konke, God can do something. uThixo khona into angayenza ngemeko yakho. It is in your brokenness Kusekwaphukeni kwakho that God has the opportunity to move in between the pieces. apho uThixo akwazi ukuhamba kwezi pieces zikhoyo. We will see Him in a way Sizombona yena ngendlela that we have never seen Him. esingazange sambona ngayo kuqala. I encourage us today Ndiyasikhuthaza ke namhlanje to allow God uba simvumele uThixo to use us, asisebenzise to make room, senze igumbi to surrender, uba sincame konke to love God, simthande ke futhi uThixo to spend time with God. sichithe ixesha naye. Amen. Amen. I encourage us today Ndiyasikhuthaza ke namhlanje to allow God uba simvumele uThixo to move us asihambise from situations and places, kwiimeko nakwiindawo. because it is when you are lonely Kulapho ke xa unomvandedwa that you get to understand how it feels to have a God, to have a friend in God. apho ke uye uqonde uba kunjani uba nomhlobo onguThixo. It is when you are tired Kulapho xa udiniweyo that God becomes your strength. apho uThixo aye abe ngamandla wakho. It is when you are hungry Kulapho xa ulambile that you experience God as your bread of life. apho udibana ngoThixo njengesonka sobomi. It is when you are insecure Kulapho ke xa uziva uba uqinisekanga that you discover what it's like to have God as your situation. ufumanisa uba kunjani uba noThixo njengomntu okhuselayo. It is when you feel empty Kulapho uziva ungenanto that you realize apho uqondayo how God can fill you. indlela uThixo angakugcwalisa ngayo. It is when you are broken and depressed Kulapho xa uphukile that you experience that God can sustain you apho uye uve uThixo angakugcina as your peace, njengoxolo as your wakho, joy, njengovuyo lwakho, as your strength. njengamandla wakho. God teaches us all things uThixo usifundisa zonke izinto in a place of separation. endaweni yoba sohlukaniswe nabantu, As He said in His word, njengoko etshile ezwini lakhe. you will drink from the brook. Nizawusela ke kwequla. I have instructed ravens to supply you with food. Ndiyalele amahlungulu uba aninikeze ukutya phaya. Trust God. Thembani uThixo, Trust where He's taking you. mthembe kule ndawo akusa kuyo. Trust that He will sustain you. Mthembe futhi uba uza kugcina Trust that He will never leave you. uba soza kushiye uwedwa. Even where you are right now, Nakule ndawo ukuyo ngoku you are not alone. awuwedwanga For God is with you. ngoba uThixo nawe. And God sees you. And uThixo uyakubona, He sees your heart. uyayibona inhliziyo He yakho, sees your situation. uyayibona imeko yakho, He sees your family. uyalubona usapho He lwakho, sees what you want to do. uyayibona nale nto ofuna uyenzela He usapho is lwakho. waiting for an invitation. Ulindele isimemo, Invite God mema uThixo to take over. uba makathathe ulawulo. That is all that the Lord is doing. Amen. That is all uThixo anikezile. Ndicela sime ngenyawo esithandaze ngezwi. Sibulele uThixo ngokuthetha kwakhe, sifundise uba masimthembe. Bawe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla onke. Siyabonga kwenu. Siyabulela Thixo wethu ophilileyo. Lilizwi lakho eli, awo wethu onamandla onke. Angeke wena wathetha kungekho